a re kene he Maya. Barati le batsietsi ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons, re dumela hore le ntse le hlonolofetse ho fihlela hoseng hona. Ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letiti, ke na le moholo wa ka Ntate Moribe Lethapa ke enwa le a mmona e re nke ke le fe nakonyana nne letle ne le kene jwalo. Moholo a ko dumedise babuhi le ha ke bona e ka ba ntse ba e le bona ba ntse ba kena kapo ke ba fe nakonyana a ke re ba fe nakonyana moholo wa ka a ke re ba fe nakonyana ke bona ba le siyo ba ntse ba kena ka bongwe e re ke re pinanyana e monatenyana e khutshwanyane ke ena ke lahlela barati le ba mamedi ba lenaneo la rona le re tshwarele re ne re fela le nne le ikatametse re ne re bona e ka batho ba slownyana go joina ha re tla re nke mminonyana le a bona he ke gona bao ke na le moholo wa ka Ntate Moribe Lethapa. Moholo a ko dumedise ba mamedi. Babuhi ba ratehang ba kgabane hohle mo le leng hona teng kgotso ha ke e le atele. Amen. Re le amohela hape hoseng hona tshebeletsong ya Sesotho Sermons and Programs yena ya thero ya letsatsi. Thero ya rona ke eo re tlo e fuwa ke moholo wa rona Ntate Moribe Lethapa. E re fela ke tla o haodisa diphahameng ba bang ba le ntse ba mpotsa boleleleng ba be ke gona ho haodisa ke ho etsang nkare ke sho moholo o tla ya ga bataba ke dumela go tla ya ga ba moholo wa ka ha o ntse o tsela pele o ntse o gagata ha re hopoleng he bohle hore re ntse re otla ka mahlakore a mabedi re ka leqepheng lena la Facebook le ka mona hape le ka kanaleng ya YouTube re ntse re di otla di le pedi
haeba dipotso di le teng o di behe leqepheng leo o ntso o shebeletse ho lona ka Facebookong kapo ka YouTubeong, kapo haeba o na le kopo ya thapelo le yona o etse ka tsela e tshwanang. Moholo wa rona ke eo o kgutlile, o ngole mo kopo ya hao ya thapelo kapa dipotso tse le nang le tsona, re tla di araba. Ka nako ena ha re qala, ke kopa re tle re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate ya hae lehodimong, ntate wa Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ba hao re tlile ka pele ho wena bonamelong ba maoto wa hao Jehova, ho tla nwa seo o re lokiseditseng sona letsatsing lena la hao la phomolo le kgethehileng. Ntate ya halalelang dintho tseo o song o di nyenyeleditse moholo wa rona ya tlang ho tlatla re arolelana le rona bohobe ba letsatsi lena. Re kopa ntate o tlo ko re thuse hore di ke di dule dipelong tse seng di nolofetse le dikelellong tse itukiseditseng ho mamela molaetsa wa hao, hore re qetellong ya letsatsi re tle re ho bile molemo hore ebe re la ra nka nako ena ho tla ba le wena. Ha o ntso o bua le rona Jehova, o konne o bue le yena moreri wa rona, yena molomo wa hao wa letsatsi lena. Tsena tsohle re di kopa re tshepile lebitso le matla le sa kang la ka phoqa la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ka nako ena ke fetisetsa marapo ho wena moholo wa rona Moribe, Morena Modimo a be le wena. Ke leboha haholo moholo wa ka, ntate Modimo a o etse hantle le wena. Babuhi ba ratehang, letsatsing la kajeno ke letsatsi la 15 kgweding ena ya bohlano, selemo sena sa 2021. Di ya tsamaya nako di a kgutsufala. Re boka Morena ke hona, ke lakatsa hore re sa qalong tjena ke lebohe baholo ba ka, Ntate Seiso ka sena sebaka ha re bua o ntse a kgakgatha molaetsa o molemo sebakeng sane sa Tshenolo FM. Ke seyalemoya sa Lesotho mona, ke seyalemoya se hasang ditaba tse molemo. Ntate Seiso ka sena sebaka o tshwere molaetsa hona teng seyalemoyeng seo. Ha re bua tjena, Ntate Molefi le yena o thabatseka kwana moo banna ba kopaneng hona teng ho ya ntshana se inong teng, ho ya shebana le taba tsa Ntate Modimo hona teng, e le mong wa ba sebetsang ditaba tseo a di etelletse pele. Mme Ntate Letete o se a le dumedisitse, ke yena mohokahanyi wa rona bakeng sa kajeno lena. Baratuwa ba ka, ke lakatsa ntle le ho ya kae kapa kae, re tle be se re kena ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Mme ke qale ka hore ke lebohe mme Maqalela Kheswa eo e leng yena yao a neng a fa thuto ya bana e tlileng pele ho thuto ena ya hona jwale. Thuto e neng e bua ka taba tsa tshwarelo. Tshwarelo ke taba e kgolo haholo, mme ditaba tsa rona kajeno lena di itsepamisitse bukeng ya Isaiah kgaolo ke ya 58. Isaiah kgaolo ya 58 ke ditaba tsa rona tsa kajeno lena, mme ke tsona tse re tlang ho di sheba ka metsotswana ena eo re tla be re na le yona kwano. Taba ena eo bana ba e rutuweng ya taba ya tshwarelo ke taba bohlokwa haholo ditabeng tsa leeto la Bokreste. Ke taba ya bohlokwa haholo ditabeng tseo re tlong ho bua ka tsona kajeno lena, hobane e boetse e ya hlahella mona le mane. Sehloho sa kajeno se re ke tla o haodisa diphahameng. Ke tla o haodisa diphahameng. Mantswe ana ke mantswe a neng a bua ke Ntate Modimo, hobane Bebele e se bile e qetella ka hore hobane molomo wa Jehova o boletse jwalo. E le hore ke yena ya neng a bua taba tsena. O ne a di bua ho Isaiah, a bua le setjhaba
sa hae Modimo a re ke tla o haodisa diphahameng. Ho haola diphahameng ha o sheba phetolelong e nngwe ke hore o tla hlwella hodima maralla, o tla ba hodimo. Motho e mong ha bua a bina ka ntate Modimo hore ke Modimo ha o le phuleng ha dintho di sa tsamaye hantle, ke Modimo ha o le ka hodima thaba moo jwale dintho di tsamayang hantle. Mme Isaiah kgaolong ya 58 e batla e tshwere efangeli kapa kgubu ya ditaba tsa bokreste ka kakaretso. Temaneng ya pele ha e tloha fela e re hweletsa o tlerole, phahamisa lentswe le phepha jwalo ka phala, o bolelle setjhaba sa ka makgopo a sona, o tsebise ntlo ya Jakobo dibe tsa yona. Jakobo yenwa ke manna? Jakobo yenwa ke monna eo a ile ka alwana le Modimo bosiu kaofela a ntse a batla tlhonolofatso. Motho eo a neng ana le dintho tsohle fela a hloka tshwarelo, a hloka lentswe le kareng ke o tshwaretse. Ka lebaka la seo a neng a sentse ho abuti ae ka hore ebe o dia mo qhekanyeletsa ka taba tsa boholwane, ka lebaka la ho tseba hore ho no boletse hore e tla ba yena eo enwa a tlang ho mo sebeletsa, ya ba o qhekanyeletsa motho enwa. Mme motho enwa Jakobo o ne a tsomana le tshwarelo. Baratuwa, ke dumela hohle moo re leng hona teng re buile ditaba tsena re leng hona teng, ha ona ntho e bohlokwa ho feta tshwarelo ditabeng tsa bophelo ba rona, ditabeng tsa dikamano tsa rona, ditabeng tsa malapeng. Ha motho a sena tshwarelo ha lokile ho theha lelapa, hobane ho fosetsana ho ngata hona ho lefatshe lena le re phelang ho lona, empa tshwarelo ke taba bohlokwa. Ho fetisa ka kang ha o tshwaretswe ke Modimo na? Jakobo na batla ho tshwarelwa mohlang a kopana le Modimo, a ba lora a bona manyoloi a nyolosa a theosa, a sa tsebe na ho etsahala jwang, a bona leri e nyoloela lehodimong. Mme bosiung bona bo ya ba o betana le motho, ya ba hore ha ko tlohele ho fihlela o ntlhonolofatsa. Bana ba Modimo, ke dumela hore moo re leng hona teng, ba bang haeba hona ntho tse re di hlokang ke tse pedi tse tharo. Athe ba bang ehlile re hloka e se le ka nnete, ka bo serious bo boholo ha re na letho, empa ha ona ntho e kgotsofatsang motho jwalo ka tshwarelo. Ha ona ho kgodiseha ho bang teng mothong jwalo ka tshwarelo. Mme Bebele se tswela pele re e fela borapedi ha bona le ho kgodiseha ha pelo ke lehloonolo le fetisisang. Ditaba tse re tlong ho bua ka tsona bana ba Modimo ha se taba tsa mmamphediphedi, ke ditaba tsa nnete tse serious haholo. Kajeno ke tlo phunya seso se tswe boladu, mme ke a rapela hore hohle mo le leng hona teng bana ba Modimo, le tle le rapele hore Modimo a re bule dikelello tsa moya le mahlo a moya, hobane ditaba tsena tsa hae ho thwe di lemuwa ka moya. Hobane o re spiritual things are spiritually discerned. Re tlo tla re bua ditaba tsena, jwale ho thwe batho bana ba bolellwe makgopo a bona tseo ba di entseng. Mme ha o ka sheba ditaba tsa ntate Modimo, bokgopo Modimo tsela bo bonang ka teng ha se hore motho a ba nke thipa a fenethe e mong ebe ke yona mo bokgopo bo leng hona teng, empa bokgopo ke ha re sa e ka le molao wa ntate Modimo o a re fileng ona, re sa e ka ditsela tsa hae tseo a re bontshitseng tsona hore tsela ke ena tsamayang ho yona.
a itse ho rona batlang tsela ya nnete yang ditseleng tsa kgale le batle tsela e nepahetseng le mateanyetsong le batle tsela eo le tlang ho tsamaya ka yona. Bokgopo ke taba eo. Ha re sa e ka tsela ya nnete, ha re sa bolellane nnete, hobane bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 33 o boetse o bua tjena ntate Modimo, o re ha o sa hoeletse ho molotsana, o sa re ho yena molotsana furalla tsela tseo tse kgopo, ntate Modimo o re motho eo o tla timela, empa ke tla batla moya wa hae matsong a hao. O re ha o ka mo bolella o tla lopolwa mohlomong, empa ha ikela ka tsela tsa hae wena o tla bo boetse o lopolotse moya wa hao. E le hore ha eba nka ditabeng tse ke tlo tla ke di bua bana ba Modimo, ke tla be ke sa bolella setjhaba sa Modimo nnete e ke hlokang hore ke le bolelle yona hoseng wa kajeno. Hantle ha o thata ho bua nnete, empa ka nako tse ding nnete motho e mong o a utlwe e se monate ka nako nngwe, empa e bohlokwa haholo. E bohlokwa hobane ntate Modimo o re ke laya ke kgalema bao ke ba ratang. Jwale hore ka mehla tayo ho ya lauwang ha e monate, empa ditholwana tsa yona ke tse monate ka ho fetisisa. Hoeletsa o bolelle setjhaba sa ka makgopo a sona. Temana bobedi hore ba mpatla ka matsatsi ohle, ba lakatsa ho tseba ditsela tsa ka, jwalo ka hoja e le setjhaba se yang ka ho loka, se sakang sa tlohela molao wa Modimo wa sona. Bana ba Modimo, ntate Modimo na le molao wa hae, mme ha batle re o tlohele molao ona. Ha re ntse re matla ka matsatsi ohle, ntho e bolelwang mona ke hore re lokela re patlele molao wa hae, hore na ebe Modimo na itseng ditabeng tsa hae tseo re ka yang ka tsona na hona le molao o wa re fileng ona. Ha ke bua tsena ke se bile ke o hopola le ka hloho hore ho latela buka ya Exodus kgaolo ya 20, Exodus 20, ntate Modimo o fihla thathamisa melao ya hae mono, melao e 10. Melao ena e buang ka taba tsa lerato. Ya pele e mene ke ya lerato pakeng tsa rona le mmupi wa rona e leng ntate Modimo wa rona. Yeo Morena Jesu a reng wa pele ke o reng o tla rata Morena Modimo wa hao ka kgopolo ya hao, ka matla a hao le ka moya wa hao ohle. Ke Morena Jesu ha akaretsa melao eo e mene ya pele. Ebe melao e tsheletseng e bua ka lerato la rona pakeng tsa motho le motho e mong, human race. Ebe Morena Jesu o fihla e akaretsa melao eo a re wa bobedi o tshwanang le ona ke o reng o tla rata ngwaneno jwalo ka ha o ithata. Ke Modimo ha bua le rona. Jwale Morena Jesu, ntate Modimo mona hore batho bana ba mpatla ka matsatsi ohle, fela ba mpatla jwalo ka batho ba lebetseng molao wa Modimo, ba lebetseng Modimo hore o na le tsamaiso. Bibele e re hobane Modimo ke Modimo o nang le taolo, ke Modimo o sa ferekanang. Jwale hore ba mpatla jwalo ka batho ba sakang ba tlohela molao wa Modimo wa bona, ba kopa ho nna dikahlolo tsa ho loka, ba lakatsa ho hlaha ha Modimo. Ho loka bana ba Modimo moo ho na le di-judgment tse lokileng, ke moo toka e ajwang hona teng, mme toka e ajwa hobane ho na le ho tlola ho etsahetseng. Jwale enwa ya sitetsweng a abelwa toka, e ka ba ke moahlodi ya tshwereng ditaba tsena, ebe ke yena mo abelang toka. Jwale ntate Modimo go batho bana ba batla toka ho yena, fela bona ba beeletse molao wa Modimo ka thoko.
ba furaletse molao wa Modimo. Ha re kgutlele mo Modimo wa rona bana ba Modimo, ha re batleng sefahleho sa hae. Jwale ho thwe ba re na re itimelang dijo ha o sa re bone ke setjhaba sena, mme tsela eo ba neng ba itima dijo ka yona, ba re itima dijo Modimo ha ra tsotelle. Tsela eo ba neng ba itima dijo ka yona ke e fosahetseng. Bebele ya hlalosa hore na ba ne ba itima dijo ba entseng. Ba apere diaparo tse mahwasha, ba itlotsa ka melora, ba sosobantse difahleho. Bebele e re ba ne ba teteka ba bang, ba ba otla ka difeisi. Ke bona bohlano re na ho ke ho itima dijo ho ke o ratang ho motho, mohla hlokofatsang moya wa hae na, ho kebisa hloho jwalo ka lodi, le ho robala hodima lesela le mahwashi le molora, na ke hona ho o ho bitsang ho itima dijo le letsatsi le ka kgahlisang Jehova na? Bana ba itima dijo ba itlhokofaditse. Ke se ke boletse hore tshwara ba ha e le teng, pelo ya motho e a thaba. Bebele e se re ho le hlonolo eo motho eo sebe sa hae se tshwaretsweng, hobane pelo ya hae e a thaba. Lefatshe le ka be le hole haholo, Morena Jesu a ke ba se a tlile. Hoja re a tshwarelana bana ba Modimo, hohle mo le ngwana teng, a ko hopole ntho e etsahetseng, eo e etsahaletseng. Na o ke seng ke nako ya ho tshwarela motho ya o sitetsweng na? Na o ke se di be ka morao wa di fetola dithole na ditaba tseo na? Batho bana ho thwe ba itima dijo, ba hlokofatsa meya ya bona. Nako e ba itimeng dijo, ha ba itime dijo ka sepheo sa hore ba atamele pelanga le Modimo, ka sepheo sa hore ba sebetsane le motho ya ka hare ho bona, motho e mong le mong a itshetjha pelo ya hae. Jwalo ka ha Dafita re, search me O Lord, know my heart today. Ntsume Morena, ha ebe o na le ntho e mpe Morena, hlohlotsa ha etswe. Batho bana ba ne ba sa etse jwalo, empa bana ba itima dijo ba lo otla batho. Ha ebe bana le batho ba ba sebeletsang, motho a itime dijo, enwa ya sebeletsang motho enwa o tla tseba hantle hore ka jeno lena monga ka itime dijo, ebe ke sepolo ka mora sepolo. Nna le Modimo hore ke rata ha le itima dijo le itimetse na. Ho itima dijo ho ke o ratang, na ha se hore o tlamolle mahlahlela a molotsana, o kgaole marapo a joko, o lokolle ba tsieditsweng, ba etseditsweng boima, o robe dijoko kaofela na? Nna le Modimo fihla a hlalosa taba tsena hore ho itima hwa lona ke ho ko batlang ke hona, ke hore le be le nako ya ho arola ditaba tse molemo, ditaba tsa Kreste le batho ba bang, le ba tsebise selemo sa topollo, le ba tsebise ka Jesu ya tlang haufinyane, le ba tsebise ka ditaba tseo diabolosi a di rerileng kgahlanong le bana ba Modimo, le ba tsebise ka lerato leo Kreste a ratileng motho ka lona. Ke tsona taba tse molemo tsena. Le robe dijoko tsa ditaba tse senang thuso, ditaba tsa leshano tsa thetso tseo ba bangata ba thetsang batho ka tsona lefatsheng leo re phelang ho lona. Bibele re ke bahlanka ba ho bona. Jwale ho thwe ha o tsela eo ba ka lopollang ba bang ka teng, ho thwe ba tshepisa batho tokoloho, empa bona e le bahlanka ba ho bona.
bana ba Modimo, Morena Jesu wa tla. Matshwao a supa hohle mona hore Kreste ruri o haufinyane haholo. Mme re tlameha ho phela ka borapedi le ka ho loka, re ntse re lebeletse tshepo eo e lehlohonolo, ho hlaha Jesu Kreste Modimo moloki wa tla haufinyane. Jwale nna le Modimo hore ke rata hore le tlose batho boima, batho ba lokolowe. Bibele se re yeo mora a molokolotseng o molokolotseng le ka nnete, mme re le tla tseba nnete, mme nnete e tla le lokolla. Na re lokolohile? Morena a re etse hantle. Na ha se hore o abele ya lapileng bohobe ba hao, o amohele mofutsana ya twailang tlung ha hao na? Le ha o bona motho ya hlobotseng o mo apese, o se ke wa ipata pela ngwaneno. Ka ba hopola ditaba tseo Morena Jesu a neng a di etsa e le setshwantsho. A supa hore mmuso wa mahodimo o tla ba jwalo ka modisa ha a rola dinku dipudi. Jwale hore o tla re ho ba ka letsohong le letona, tlohong le tle mmusong o lokiseditsweng lona ke ntate. Jwale ba maketse batho bana ba re, Morena re lokiseditswe jwang mona? A re ke na be ke lapile, ya ba le ya mphakaja. Ke na be ke kula, ya ba le ya mpona. Ke na be ke nyorilwe, ya ba le ya mphakanwa. Ke na be ke hlobotse, ya ba le ya nkapesa. Efankgedi ena eo Isaiah a buang ka yona mona, eo ntate Modimo a e hlokang ho rona re le batho, ke yona e Kreste a neng a bua ka yona. Empa ho bana ba bang ba ka letsohong le letshehadi, Bibele e re o tla re ho bona, hobane ke na be ke hlobotse ha le a ka la nkapesa. Ke na be ke lapile ha le a ka la mphakaja. Ke na be ke nyorilwe ha le a ka la mphakanwa. Ke na be ke kula ke le sepetlele ha ya ka la tla ho mpona. Ba re, Morena re entse mehlolo ka lebitso la hao. A re ha nka ba ka le tseba, I never knew you. Jwale Isaiah o bua taba tsena hore hela bana ba Modimo, le tlameha ho etsa dintho tsena. Jwale Morena Jesu hore ba hloki re na le bona hohle mo re phelang hona teng, ba re potapotile. Re etsang ho ba hloki ba re potapotile na? Na re a ba hlokomela? Na re a ba thusa na? Bakudi na re a ba thusa na? Ka lebitso la Morena Jesu. Ke karolo ya ditaba tsena ya pele. Jwale ntate Modimo hore ha qeta ho hlalosa ditaba tsena, o re ke mo lesedi la hao le tla tjhaba temana borobedi. Jwalo ka mafube a meso, ho pholoha ha hao ho phakise ho hlomele. Ho loka ha hao ho tla o etella pele, kganya Jehova eo sa le morao. Ha re etsa tsena, ntate Modimo hore lesedi la rona le tla tjhaba. O re tla pholoha ha re etsa mesebetsi e lokileng. Re sa itime dijo ka tsela ya hore re hlokofatse meya ya rona. Re itima dijo ka hore re thuse ba bang. Ke ho itima ho ntate Modimo a o ratang ho. Taba tsena di tswela pele ka hore ntate Modimo hore ha re etsa tsena, ho loka ha hae ho tla bonwa, lesedi le tla tjhaba. Morena Jesu sa re le motse o beilweng hodima thaba. Jwale hore le lesedi la lefatshe, o re batho ba tla bona mesebetsi ya lona e metle, jwale ba tlotlise ntata lona mahodimong. Ka mantswe a mang, tlotla ha ena tla ho batho, e tla feta e ye ho yena. Jwale o tswela pele hore ha ke phahamiswa ke Morena Jesu eo, ke tla hulela ba bangata ho nna. Jwale taba tsena
hloka hore re di lokise. Nako e re buang ka yona hona jwale, dintho ha di sa tshwana le maobane, dintho di se di senyehile. Mme ntho e siuwe morao ke molao wa Ntate Modimo, molao wa lerato, lerato leo ntate a ratileng ka lona. Re hlola hore re agabele lerato lena le rona ka hore re le fetisetse ho ba bang. Mme Ntate Modimo mona o re biletsa hore re kgutlisetse lerato ho yena, re be re kgutlisetse ho ba bang. Re le kgutlisetsa jwale lerato la Ntate Modimo ho yena ka ho boloka ditaelo tsa hae. Ditaelo tsa hae di kenyeletsa le molao wa bo-4 wa letsatsi la Sabatha. Baratuwa ke bua ka Sabatha ya tshimoloho. Yeo Bebele kgaolong ya 2 ya Genese. Bebele re mahodimo a phethwa jwalo lona lefatshe. Ya Modimo ka letsatsi la bo-7 o a phomola. Bebele re a le beha le kgethehileng, a le halaletsa, a le beha ka thoko. Baratuwa, le kajeno lena veke e ntse na le matsatsi a 7. Le kajeno la makajeno Ntate Modimo tsa re hopotsa le beke hore o tla sebetsa ka matsatsi a 6, letsatsi la bo-7 ke phomolo ya Jehova Modimo wa hao. Ka lona o se wa etsa mosebetsi lo mong. Baratuwa, ebe hobaneng Ntate Modimo le kajeno le yantse ya fane ka letsatsi le? Letsatsi lena o latela Ezekiel kgaolo ya 20 temana ya 12. E re ke ba neile le disabata tsa ka hore ebe pontsho mahareng a ka le bona. Temana 20 hona kgaolong eo e tshwanang. E re le halaletse disabata tsa ka hobane ke pontsho mahareng a ka le lona. Mona Ntate Modimo temaneng ya 2 Isaiah 58 temana ya 2. Ba mpatla ka matsatsi ohle, ba lakatsa ho tseba ditsela tsa ka. Jwalo ka hoja le setjhaba se yang ka ho loka, se sa kang sa tlohela molao wa Modimo wa sona. Bana ba Modimo, ha re kgutleleng ho Jehova. Ke yena Bebele eo mosupang e re ke yena ya entse lehodimo le lefatshe, le lewatle le dibatsi tsa metsi, le lefatshe le ntho tsohle tse ho tsona. Jwale ho thwe re kgutlele ho yena e le Jehova. Ho na le ho tlola kapa lerako kapa kgea e senyele teng. Re bua tsena ho so ho senyehile. There is a breach. Ho na le ho senyeha ho teng. Jwale Ntate Modimo ka lentswe lena la kajeno lena o batla wena mobuhi ya kgabane ya mametseng lentswe lena la hae kajeno lena hore re be le kabelo mmusong wa hae. O batla re nke karolo ka hore dintho tse senyehileng tseo lefatshe le di sentseng re kgutle re di ntjhafatse. Bukeng ya Daniel kgaolo ya bo-7 ho bua ka monna mono yeo ho thweng o tla ba le morero wa ho fetola dinako le molao. Daniel kgaolo ya bo-7 temana ya 25. Daniel 7:25 e re o tla bua dipuo tse lwantshang mookamedi ya phahameng. Mookamedi ya phahameng ke mang? Ha e se Morena Jesu, ha e se Morena Jehova wa rona. Bebele re motho ena o tla bua dipuo tse lwantshang mookamedi ya phahameng. O tla hlorisa bahaladi ba mookamedi ya phahameng. Bahaladi ba mookamedi ya phahameng ke bo mang? Ke bana ba Modimo ba yang ka molao wa hae, ke baratuwa ba Ntate Modimo. Jwale ho thwe motho ena o tla ba hlorisa, a be le morero wa ho fetola dinako le molao, a be le morero wa ho fetola dinako le molao.
dinako o sa ile di fetola, molao o sa ile o fetola. Molao wa Modimo o reng re tla sebetsa ka matsatsi a tsheletseng, letsatsi la bosupa ke Sabata ya Jehova Modimo wa rona, o e fetotse. Baratuwa taba ntse ke bolela, ke ntse ke bua ka lerato. Ke eme mona ke bua ditaba tsena ka lebaka la lerato fela. Lerato la hore ka letsatsi le leng o tlo haole diphahameng, o haodiswa ke Jehova. O tlo tsamaye dibakeng tse phahameng, o tsamaiswa ke Jehova. Jwale monna enwa ka selemo se seng o ile a tleha hore a fetole molao wa Modimo wa letsatsi la Sabata. Ya ba wa le tjhentjha o re tlisa letsatsi la letsatsi, Sunday. Ke ka hoo batho ba bangata ba phomolang ka letsatsi la pele la veke e leng Sunday, ka kutlwisiso ya hore ba ntse ba etsa ho nepahetseng. Bana ba Modimo, ke a le qela, ke a le rapela. Morena ha sa re file letsatsi la kajeno, ha re ke re utlwe Modimo wa rona. Monna enwa Isaiah ke e mong wa baefangkgedi ba buileng ka Kreste ka hohle hohle, bao efangkgedi ya hae e leng efangkgedi ya pako le tshwarelo ya dibe. Isaiah ditaba tseo a di buileng ke yena testamenteng ena ya kgale eo a buang ka Jesu a reng, bonang re tswaletswe mora, re neilwe mora, re neilwe ngwana, borena bo beilwe lehetleng la hae. Isaiah kgaolo ya 9 temana ya 6. Ha bua ka Jesu mono monna enwa Isaiah, re bale taba e monate hakana. Re bale Isaiah kgaolo ke ya 9 temana ke ya 6. O re, hobane re tswaletswe ngwana, re neilwe mora, borena bo beilwe lehetleng la hae, mme o tla bitswa moeletsi ya makatsang, Modimo o matla, rabo sa feleng, morena wa kgotso. Ha bua ka morena Jesu, mme ditaba tsohle tseo Isaiah di buang, boholo ba tsona di bua ka Kriste. Ha o sheba kgaolo ya 53, o boetse a bua ka Jesu hape monna enwa Isaiah. A re a tetekwa ka lebaka la makgopo a rona. Le mona o ntsa bua ka Kriste yena eo a neng a bui kgale. Ke a tseba ba bangata ha ke bua ditaba tsena, ha re bala taba tsena, ba ka utlwa ka re ntse re bua ka Modimo wa kgale, re ntse re bua ka Modimo o thata, Modimo o fileng batho ditaba tse thata. No, ke bua ka Modimo o lerato, o tletse lerato, o hauhelang. O ha ke bua ditaba tsena, ke buang ka lerato la hae hore bana ba Modimo ha kgutlele ho Jehova, mme hore re kgutlele ho yena, re kgutlele ditabeng tsa hae, re kgutlele molaong wa hae. Temana 12 e re ditloholo tsa hao di tla tsosa masupi a baholoholo. O tla tsosa metheo ya kgale, mme o tla rewa motsusi wa dikgeo le molokisi wa diterata tse ka auwang. Jwale utlwana o hlalosa hore na ha o etsahala jwang. Ho se ho senyehile mona bana ba Modimo. Marako a sa wele a boholoholo, metheo e se wele, mme motheo o diuweng ka ho fetisisa ke wa hore ebe re rapela Modimo ka tsela e re ratang, e seng ka tsela eo Modimo a e ngotseng. Re rapela Modimo jwalo ka Kaine, ka hore Modimo ha itse tje, hona re tlisa dintho tse sa ngolwang ke Modimo. Re tlisa dintho tse tsamayang phediphedi, re tlisa ditjoto, re tlisa mahapu, re tlisa dikhabetjhe, re tlisa diwete, re tlisa mekopu, re tlisa dintho tseo Modimo a sa etseng dihlabelo ka tsona. Ha re tlise dipelo tsa rona ho Modimo. Ha re mo rapele ka tsela eo a ratang re mo rapele ka yona. Jwale hore ha o ka thibela maoto a hao hore a seke a senya Sabatha ena ke letsatsi la bosupa, letsatsi la Jehova. Wa tela mosebetsi wa hao ka letsatsi la ka le kgethehileng, ka letsatsi la Jehova le kgethehileng,
le kgetheile ho yena e le monga lona bana ba Modimo. Ntate Modimo a re thuse hle. Ha re bua ka taba tsena re ntse re bua ka lerato la hae. Jwale hona le tshepiso tabeng tsena. O re wa tela mosebetsi wa hao ka letsatsi la ka le kgetheileng. Ha o ka bitsa Sabatha letsatsi la thabo, letsatsi le kgetheileng la Jehova, wa le bitsa kgatiso ya hao, wa le hlompha ka ho lesa ho ya ka ditsela tsa hao, le ka ho se etse mosebetsi wa hao, le ka ho se bue ditaba tsa lefela. Ke Morena Jehova a buang taba tsena, o bua le bana ba hae. Kgaolo ena 58 e bua ka borapedi ba nnete. Borapedi bo nang le ho kgolwa pele. Borapedi bo nang le Modimo a reng ha le nthapela ratanang, ha le nthapela nthateng bolokang ditaelo tsa ka. Jwale kgubu ya ho boloka ditaelo tsa Ntate Modimo ke ena. Re tla bonahala ka hore re a mo rata ha re boloka ditaelo tsa hae, ha re boloka Sabata ya hae le melao ya hae. Mme o na le ke bana ba Israele le mane lefeleng mane. A re ke tla ba fa manna ka matsatsi ohle, empa ka tsatsi la bosupa nke ke ka lefa letho. Bibele re banna ba ola manna letsatsi le letsatsi, empa letsatsi la bosupa itse ha ba fihla ba fumana ho sena letho. Letsatsi la botshelela wa batho bona bo le tla bo ola ka jeno lena, manna le tla mo ola ka jeno lena, le ole a lekaneng tsatsi la ho kenyeletsa le letsatsi la hosane. Hobane hosane tla ha le tswa ha lena fumana letho. Ke Ntate Modimo eo a bua le bana ba hae. Jwale mona hore ke moo o tla ithabela ho Jehova, ke moo o tla ba le peace of mind, moo o tla ba le kgotso le mmupi wa hao, moo o tla ba le kgotso le Jehova wa hao, hobane o bolokile ditaelo tsa hae, hobane o bolokile Sabata ya hae. Mme ke tla o haodisa diphahameng tsa naha jwalo ka ha e ka o kaletse pere. O tla ja lefa la Jakobo ntatao moholo, hobane molomo wa Jehova o boletse jwalo. Bukeng ya Tsenolo ha o bua ka Jakobo ho thwe mamati a 12 a motse wa lehodimo o re yang ho ona. Mme monya mamati ana 12 gates to the city. Mamati a mane ka leboya, a mane ka botjhabela, a mane ka borwa, a mane ka bophirima. Mme mamati ao ke a bara ba Jakobo. Yena yo thweng re tla ja lefa la Jakobo ntate moholo wa rona. Yo e leng yena ya supang motheo wa kereke ya Ntate Modimo. Hobane ile a thewa ka banna bao ba 12, bana ba Jakobo, ba dimelo di fapaneng, ba sa tshwaneng, empa Modimo a thea mmuso wa hae ka bona, a thea ditaba tsa hae ka bona. Bana ba Modimo, na o batla ho haola diphahameng na o batla ho tsamaya le Jehova na? Boloka ditaelo tsa hae, boloka molao wa hae. Ebe o batla ho tseba hore na o ka o boloka jwang na o batla ho tseba hore na o ka boloka Sabata ya Jehova na jwang na o batla ho tsamaya le Morena Jesu mohlang a tlang na? Bukeng ya Tsenolo kgaolo ke ya 14. Kgaolo ya 14 e bua ka lenyoloi la boraro. Lenyoloi la boraro le bua ka setshwantsho seo sa sebata le letshwao la sona. Ke batla ho kgatsetsa hanyane. Na o no tseba hore Sabata ke letshwao la Modimo na? Bala Esekiele kgaolo ya 20 o tlo utlwa taba tsena. Na o no tseba letshwao la sebata hore na ke nna? Na wa tseba hore haebe Sabata ke letsatsi ke letshwao la Modimo,
Satane le yena le tshola ha ke letsatsi. Na o no tseba taba ena? Bala tsenolo kgaolo ya 14 o tlo utlwe ditaba tsena hantle. Baratuwa baka, letshwao la Modimo ke Sabata. Hara melao ena eo a re fileng yona, molao o reng re tla haola diphahameng, molao o kganyang ka ho fetisisa, ke ona wa Sabata. Bukeng yona ena tsenolo, Johanne Bebele re yaba o bona tabanakele le hodimong. Tabanakele ke eng bana ba Modimo hobane ke moo molao wa Modimo o neng o tshetswe ka teng. Mme uthi e ne kganya, mme taba e ne kganya mona ke molao wa Ntate Modimo. Haeba molao wa Modimo o ntso le teng hodimong, le lefatsheng mona molao wa Modimo o tlameha o nno be teng. Ha re phethela ditaba tsa rona tsa kajeno lena, baratuwa ba ratehang, Bebele re molomo wa Jehova o boletse jwalo. Molomo wa Jehova o boletse jwalo. Le mo re yang hona teng le hodimo bana ba Modimo, Isaiah o bua taba ke ena. Re nke Isaiah kgaolo ya 66 re phethela ka yona. Isaiah 66, Isaiah kgaolo ya 66, temana ke ya 22 ho isa ho 24. Hobane jwalo ka ha mahodimo a matjha, mahodimo a jwang a matjha, le lefatshe le letjha leo ke seng ke tlang le bopa, a tla hlola a le teng pelaka, ho bolela Jehova. Leloko la lona le lebitso la lona le tla nne le be teng pelaka, lehodimong le letjha le lefatsheng le letjha. Ka kgwedi e nngwe le e nngwe ha e roha, le ka Sabatha e nngwe le e nngwe, lefatsheng le letjha lehodimong le letjha, mefuta yohle ya batho e tla kgumama pelaka, ho bolela Jehova. Ao baratuwa ba Morena Jesu, le lehodimong le letjha Sabata e tla be le teng, le lefatsheng le letjha Sabata e tla be le teng. Haeba o batla ho haodisa ho tsamaisa diphahameng ke Morena Jehova, nthwena ke hlola le ho hlalosa ka mokgwa o tshwereng manoni ka teng, ka mokgwa o tshwereng melemo ka teng. Fela Satane ha ba tla re tsebe nnete ya hore Ntate Modimo o tlo sheba taba ya hore na re bolokile molao wa hae dipelong tsa rona na. Ebe ha o fumana se le siko dipelong tsa rona, re tshwana le yena hobane sebe ke o tlola molao. Mme Bebele re moputso wa sebe ke lefu, ho latela buka ya Baroma kgaolo ya botshelela temana 23. Moputso wa sebe ke lefu, mme ha nnete ya Modimo e phela ka hore re boloka ditelo tsa hae. Ha Sabata e nngwe le e nngwe, lehodimo le letjha, lefatshe le letjha. Ke a tseba baratuwa hore rata ho ya lehodimong kaofela ha rona, empa sekala ke sena hore re boloke ditelo tsa Ntate Modimo, re boloke molao wa hae. Morena a re etse hantle, Morena re hauhele, mme ha ba tla tswela ntle, ba tla bona ditopo tsa batho ba ikgantsheditseng nna, hobane seboko sa bona se keke sa shwa, mollo wa bona o keke wa tima, mme e tla ba ntho e tshabehang ho nama yohle. Ntate Modimo ha batle re mona, ha batle re be ba ikgantshi, ha re utlwa lentswe la hae Bebele re ka jeno lena re se ra thatafatsa dipelo. Ke a rapela le lona, ke kopa re rapeleng hona jwale, ke rapela le lona hona jwale, ra rapela.
e mo le mong bana ba Modimo hohle mo re buileng ditaba tsena le teng ha re tsomeng dipelo tsa rona ka hare lentswe ke lena re a le utlwa na ke shebile batho be ke tsamayang le bona hore na ba tla reng ke shebile moruti ya nkgelositseng ya etsang hore ke se ka utlwa lentswe la Modimo kapa ke shebile bana ba ka kapa ke shebile mang ke shebile ba amane re tlameha ho nka lentswe la Modimo fela take him from his word re tlameha ho nka lentswe la hae fela di lekane dilemo tseo re di phetseng re ntse re etsa ho ratwang ke batho empa re tlameha ho etsa ho ratwang ke Morena Jehova wa rona ke go paretse nthapelo ndare Modimo re a o boka re a rorisa lentswe la hao ke le re le fumane o na le tse molemo tseo re tshwaratseng tsona o batla re ya mmusong wa hao bukeng ya Jeremia kgaolo ya 29 temanabo ya 11 ntate hore hobane o tseba mehopolo eo tsengwe e hopotse ka rona ke mehopolo ya botle e seng ya bobe hore fa qetello e ntle le se ka tshepisang ditaba tsena o di bua ho bana ba hao Morena ba le kgole ho Babilona ba shatswa bosiu motshehare ho sa bonahale ho le lefifi leetong la bona la bophelo o di bua le rona o seng mona ntate ba budi ke bana e mong hore ha ke tsebe hore na taba tsena ke tla di boloka jwang empa Jehova o a tseba ntate Modimo wa rona Morena Jesu o shwele hore se re sitang re tle re kgone ho se etsa re be a tsohle ho wena ntate moya wa Allah nyanyeletsa ntate phunyeletsa ho motho ye mole mo nyamametseng lentswe lena ya buileng ditaba tsena le hona teng itlotlise ntate bua le rona boinotsing ba rona se ke ba re fa khotso ho fihlela re fumane nnete ya hao e leng yona e tla re fa khotso ka tsela eo re fang ka yona e seng ka tsela e lefatshe le fanang ka yona re be a tsohle ho wena ntate itlotlise ka lebitso la Morena Jesu a rapela amen re buile barati Morena a letse hantle amen amen re ya leboha moholo wa rona ka thero e monate eno ke dumela hore ba bohi ba rona ba hlaketswe ke ena ya ho haudisa dithuteng tse phahameng ho haudisa hore tsamaisa dithuteng tse phahameng potso ke ena e hlahile e rena e tswang ho mme Ago Methuko e re ke kopa o hlalose hape o re bontshe ditemana tse bontshang hore Sabata ke letshwao la Modimo le hore letshwao la sebata ke Sunday worship ke nahana taba ena re se ila nna ga bua ka yona makgetlo a mangata a fetileng empa moholo wa ka ke a kgola o tla e araba e nngwe ya di-verse ne se ke e beile mono e buang ya Ezekiel 20:12 e reng I have given them my Sabbaths so that they shall be a sign between you and me empa ako etshitshithe he moholo wa ka nna ne ke buile ka Isaiah ka Ezekiel 20:12 ke a leboha moratuwa wa kahle ka potso eo ya hao mme ke lakatsa hore re ke re ye ka pele bukeng ya Ezekiel kgaolo ya 8 temana ya 16 Ezekiel 8:16 ke a tseba barati ya Ezekiel 8:16 ya tsaya baka datele tete o tla re thusa ka hore a ba ngole mo e le hore tle hlaelle ere ya ba unkisa le ka hare la ntlo ya Jehova mme ka bona monyako wa ntlo ya Jehova pakeng tsa mathile le alekare banna ba batlileng ho etsa 25 ba furalletse ntlo ya Jehova ba tadimileng nga botjhabela ba khumametse letsatsi nga botjhabela ke batla hore ke re fela ho moratuwa ya butseng ditaba potso ena
hore taba ya ho rapela diabolosi Satane ke ba hlaha mona a re mo rapele empa o tla hlaha a ikgakantse ka ho hong ho itseng mme ntho e ikgakantseng ka yona ke ya hore ebe o etsa hore batho ba rapele letsatsi ka letsatsi la letsatsi mme mona e hlaloswa hantle hore ba tadimile Nqabotjhabela ba khumametse letsatsi Nqabotjhabela mme ba ne ba rapela letsatsi jwalo ka ha Bebele e hlalosa mona mme ditaba tsena di supa fela hore letshwao la sebata jwalo ka ha letshwao la Modimo e le letsatsi le letshwao la sebata ke letsatsi mme ha ntse re bua ka sebata mona re bua ka mosebeletsi wa diabolosi ka tsela e hlakileng mme Satane Bebele re o ikgakanye jwalo ka lenyoloi la lesedi mme ntho a tlang ka yona ha tle ka ntho e hlokofatsang batho empa o tla ka ntho e tshwanang le ya Ntate Modimo hore a tle a thetse batho haeba letshwao la Modimo ke letsatsi le yena o tla etsa hore letshwao la hae e be letsatsi ha Daniele kgaolo ya bosupa temana ya 25 e hlalosa hore o tla ba le morero wa ho fetola dinako le molao o moholo o a o fetotseng ke wa hore a fetole molao wa bone e leng o reng re phomole ka letsatsi la Jehova hobane e le letshwao la hae mme ha a fetola taba eo ha e fetolela nthong e nngwe e fapaneng le letsatsi empa o e fetoletse hona letsatsing ya ba o fetola a isa letsatsing le leng mme taba tsena ke tla kopa hore mohlomong moratuwa wa ka la nako re tle re boele mohlomong le a re etsetsa inbox re tle re boele re ne re bue le yena ho ya pele re tle ne re thusane le yena ho ya pele ka ditaba tsena hobane nalane e boetse e hlakisa ka hohle hore letsatsi la Modimo le la fetolwa mme hona le motho ya ileng a le fetola a lisa letsatsing le bitswang Sunday e leng letsatsi la letsatsi ha o fetolwa ka mantswe a mang taba eno ha se eno fela yo diabolosi a e fetotseng mme re ka araba mme ka bokgutshwanyane bo bokalo fela ka temane ena e se ke badile le tse ding ke a leboha moholo wa ka ya kgolwa ntho e nngwe tswela pele moholo e ka go no batla bua ya ntate ne ke re nka kopa fela hore le molemong wa hore re tle re sale morao ditaba tseo re tle re thusane le mme ya botsitseng kapa mobuhi ohle mo wa le ngwana teng a tla a re fe nomoro tsa hae re tla sala morao taba tseo e le hore re tle re kgone le hore re romelle ditokomane tse tla be di hlalositse ditaba tsena ka botlalo ke a leboha moholo wa ka o hlaketse ka nnete ke eno ke hlaketse haholo o leboha ho menahane ke a kgola taba ena e tla batla hape le hore ba e bang mohlomong ba ile ba misa dithuto tse fetileng ba ke ba kgutlele ho tse ding tsa dithuto tsa rona hona leqepheng lena la Facebook kapa kanaleng ya YouTube wa hopola hore la ka bua ka monna ene o thweng ke the man of sin kapo sebata sa tshenolo 13 se re la ga bua ka sona ga re dintho tse kgolo tseo di tsebahalang ka sebata sena se tsebahalang ka tsona e nngwe ya tsona ke to think to change laws, times and laws ho leka ho fetola dinako le matsatsi a morena Modimo mme re la ga bontsha hore na monna eno a sebe kapo sebata seno se ile sa leka ho etsa jwang a ba ga bontsha hape hore history ya re ruta kapo Bibele ya re bolella hore ke mobuso kapo mobusi ya tla ka mora mmuso wa Roma
mme re ile ra lokodisa history ya bontsha hona ka mora mmuso wa Roma o ile a tlamang, ra ba ra bontsha ditaba tseno tsa hore monna Constantine o ile a etsa molao ono wa hore batho ba tle ba phomole ka letsatsi la pele la veke. Hobaneng mme ka ba ka bontsha hape hore ba bangata ba ntse ba botsa hore hobaneng ho thwe letsatsi la pele la veke ke Sontaha, la bosupa ke Sabata. Ra be re re ke ntho e bonolo enono, o ka e bontsha ka ditaba ka mekgwa e mengata ya mohlala wa teng ke ka mokgwa re bolokang nako ene eo thweng ke ya bo Easter ka yona kapa ya Paseka. Ra tseba hore re buka hore Morena Jesu o ile a thagiswa ka Labohlano, mme Bebele ha e hlalosa ha e re Labohlano, e re letsatsi le tlang pele ho la Sabata. Ra tseba hore a tsoha ka letsatsi la pele la veke ke Luka 23 mane, e re upon the first day of the week, tsatsing la pele la veke ya ba Jesu wa tsoha. Mme re a tseba rona ha re bua ka ho tsoha ha Jesu Kreste re re o tsohile ka Sontaha, ke ho bontsha hore tsatsi la pele la veke ke Sontaha. Dintho tsena di tla nne di re thuse ha re ntse re kopanya dithuto tse ngata-ngata tsena. Ke o hlaketse ke bona le amen. Ke batla hore fela baratuwa ba rona le hara nako fela hle le ka re tshwara la etsa molaetsa leqepheng lena la rona, e ka ba mona kapa ka mane ka YouTube, le ka etsa molaetsa neng le neng fela hore na ke ha khitla bosiu ka etsa molaetsa moo re tla o bona re arabe. Lebaka la rona ke lena fela, ke hore re ratang hore re tsamayeng re le hodimong mo Ntate Jesu a re lokisitse ngwana teng. Amen. Morena a bokwe. Ka nako ena ha ke bone dipotso tse ding, ke bona motswalle wa ka mono mme Dineo Sello le yena a re amen, go bontsha hore o kgotsofetse o hlaketswe. Ke thabile haholo metswalle ya ka, ke thabile haholo barati le babuhi ba lenaneo lena ha le ntse le etsa interact le rona, le botsa dipotso, go bontsha hore le na le thahasello ka nnete ya hore ditaba tsena le hle le di utlwisise. Mme re se re rapela Morena Modimo e se ka le thusa hore kutlwisiso eo e finyelle ho lona. Ka nako ena moholo le babuhi ke kopa re tle re inamiseng dihloho thapelong ha re kwala. Ntate wa mehauhelo, ntate ya hae lehodimong, ke rona bana Jehova re dutse bonamelong ba maoto a hao motsheareng ona, le ka letsatsi lena re ntse re o leboha Jehova ka melaetsa ena eo ntsong re fa yona le dithuto tsena tseo ntsong o arolelana le rona ka tsona. Tsatsing lena o sebedisitse molomo wa moholo Moribe Thapa. Jehova re kopa hore o mo thuse hore molomo wa hae le kelello ya hae di ne di tswela pele ho sebeletsa, di ne di tswela pele ho hasa molaetsa ona. Rona ba neng ba mametse, ba neng ba utlwileng ditaba tsena, Jehova re kopa ditaba tsena hore thuse di mele di fetoha sefate se segolo dipelong le dikelellong tsa rona, hore ka letsatsi lane mohlang trompeta e llang o tlang o tlo re lata hore isa hae lehodimong, re tle re fumane re le bana ba fumaneng mohau, hobane re ile ra mamela ra se ke ra ba ditsebe di le thwethwe. Tsena tsohle ntate re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. Ka nako ena re lebohe lona babuhi, re lebohe le moifo wa rona wa Sesotho Sermons and Programs o ntseng o di otla ka morao ka mane, ke ntate Seiso Mokuditi, ke ntate Kwantlane Molifi ba senang le rona mona. Ho fihlela nako e tlang bana beso, ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang, Morena Modimo a nne a re hlonefatse.